parece que está todo bien en tu relación, pero hay algo que hace ruido. Entonces ahí aparecen las banderas rosas. ¿Cómo se siente? Como incomodidades extrañas, como que algo no te cierra, como si existiese una fricción interna entre lo que crees que estás teniendo con esa otra persona y lo que realmente empieza a mostrarse de una manera sutil. Toma lápiz y papel, que te voy a dejar 3 banderitas rosas para que revises si aparecen en tu vínculo. 1. Las inconsistencias entre las palabras y las acciones. Cuando la conversación, casi el 100% del tiempo, gira alrededor de la otra persona. Y 3. Cuando aparece una competitividad con vos en cualquier índole. Puede ser con amigos, puede ser con hijos, puede ser laboralmente también. En nuestra época no había tanta información, chicos. Hoy tenés señales tempranas. Obsérvalas.